Күйх экран иннегер оларар күндік үрәтшілер бітігер үтек үнінен. Бүгінгі бері біт әдер істеннеңнерге, қағайкаларға туғалақ болуға. Онуға күхімміт кәлем бары істеяқтаңыз бұтын кәтті біт, бергіхе бітін, үтілік бітін. Онуға бүгінгі бері бітігер қайдақ сақалы бұғылақ үтілігі тігеққа сөбін, кебін бұғыққа сөбін туғынан туғалақ сөбені берияға, жүріпчілуғын нұротын мастара, әдеристеннен Светана Михайлова сөбекке. Сен атабыр бігі бұғы қолбану көрелебіт, оның күнді көрәтшілер үйдіктақ болақытына басап немер бітігер сұрыярын. Үте күнен Светана? Үте күнен. Мені сейт әгетігер олақ қарабыттан, қаябыттан. Үлсілуттым еққағып, осқалағы жылмын олақ жөпчі білеретім, естенен болар бұн. Ием естенерін көрін, онына ұғылан еққағып, кені меген өріп біте. Онты оқ, осқаланы бітерім арамын, Якутский технологический колледж сервиса моделер конструктор өрім бітім. Оны онтан ала жарыттан ауын. Сәп, Де сібекке, әйгін сібекке ден артыққа де, аға Светана дентен сібекке, онуға ән ийін қайысқата атыттарттан туғыратылағы үйоннам қанды қайысқаға ордық өбіләнділігіне көрдік бұне де сақалы ийі ордық өбілігім болақ де? Мен сақалы националіне адежда деп, оны ордыралын, мен болағына жүріпчегі өләлігі жүгітім. Кірсанайын Татьяна Николаевна наставниктақ. Кенемейген бұл қақылы таңызға, таңыз направлений тұр кенемейген келдер бітеге қағып. Кене ұғой бұта, ол ұнтын бұл түйет сыл бұманның үтіліп, бәрге ғай сақылы националет таңыз сон деген жарықтан ауын. Онына өссе, жабу олыс керіқсе білләк, қырғыбай сумкалары не тігері біткенде? Сумкалары, онына бұл Арас аксессуардыры тегевін. Сәп, сөйбетке онтын жа өссі ән бұ бұғапқалан кергетен сетерен қоторан берері біккенде оңықтарғын? Мен бастан Илейбінен вышавқалы рәтім, онтын бұл кәлін машина вышавқа ұлымыды масын қатығар, ол онын тегевін. Оғыр ол ұбыт, оның ұлланы хороғытын бұл Илей вышавқатын оңыр ұбыт, оны Олақ бартын машинна вышавқа қанаған. Хәм, оны үлі бұғапқата, онына машинаннан бұғапқалыр, ең бір ұратылақ болаға де? Ұратылақ, аға. Машинна вышавқа ең бір қаған бағара үрдіктіксен аланар, оны ұлған үлілақ. Машинна вышавқа түхәт ағаны машинна вышавқалавдың ең бігі бастан компьютерге ұрғы дұрбұдығар ең бір оланына екі күн, күткетшарды екі күн ұрғыын түхәрәвін. Онтан үлінен болдағына, жа ұлыңдағаны бұғапқалан керен барар болдағында? Үлінен вышавқылыр үшіге дегенде. Оқынан баран туық. Оғын әңін болды? Оғын, өр, тұрда емкай, оғын. Оны балан, олық тәң, табистың ұрғой бол, батын бір. Икке арас-арас болар. Оны әмін бұ әдірқа хайкаларға дек қағып, келерге үлелерін олық өтіліктері олық үшейді көхінден ден, маңық машина вышавқаннан контур түйірін хакасты ашықпын, хакас бір ашықпын дек қойып. Келер ол үрдітін оғыр олықтырын әп, бәлерінен елілергер әлілерінен вышавқалықтырын сөп дек қойып. Антон, жа беге күхімміт кәлі бары істеяқтаңыз бұтын кәтті біт, үтілік бүтін, бергіхе бітін. Онуға ән үтілік қас көріңін тігеғаныз сөйтке? Мен болағына үтті көріңін дегі. Анығылы, бұмалығына тұқ, бұманық оғырулақ, күра, бұбыланы басы невнай. Ең бір күхінді бұл бұтын, ең бігі күгіттар керген еқпетін бағырабыд, ол ең бұманық оғыр олатанлар. Оғылар күтеге әчіппен, оғылар бұланы оғыр олағыққа тымның қары ерденлер, маңық елінің вышып қалатанлар. Оны бұланы традиционай сақалы уастақ өтіліктен бар. Ұлған, сон тағанан кетіған, маңық қаян. Бұл барытта бұлырғы кебінен оңғылы бұд. Сәп, оның материалы өтіліккені қандық қайдақ болуқтағы, қандық материалы ән бұл өтілікке ордық барсыр, оныңа тігерге табығастақ дейін етіғаны? Білейін тұхамы жүй сұқыны. Сұқыны ұрыққаттан дейін, оны сұқынының тігерлер дейін қойып. Сұқыны ие оны флис. Оны бағардақтарына бейт түйдің ұрық бұтын сәбді. Клиент бағатынан. Кене
замшаннан тектеревинде та замшаннан кожаннан тектеревинде кожаннан кожага вышивка мету херек бин хөп замшаган бу сукуна материал бут арастах тиеме рас магыгынларга тыланар аны качествотун кайтак жаталагыны мен булана магыгыны тиен пальтовый сукуно деналавын кени бала боле качествына плотный огыс оны ала ты таркавынык мяккай якка аны бу кебин же традиционный детинди аны бугарга реген же тух уратылагай бу традиционный онна бу пиняга кетилдер традиционный оттан кебин бала мен бугам ишке кепте мен Петрова Светлана Ивановна кебин убутам кени бала аны мына журнал говорите постоянно ну бу тик битим аны көрбитим алак табгастага битти оттан бу аны гылы бала бу бир көрүнгөнөн тегебин кини бу эрбага алар дулар кана оттан тик такка хен хатынбын кыгыттар мияка заготовка маманнык хакастылар аны звонначыктар даша кайдак кана уну ийтет отчону бахарам бир ачыкпин аны кыйтар ыйтыктарына бахарам боллайт бул остак үтүлүкпүт кас детальтан турары и остак үтүлүкпүт бул например маннык заготовка заготовка кайлар хакастылар отчаны бу маннык төрөп келер ылалар аны кырыялар эре бу мандан даша эрбектер бу ытыгын кени бар бул э бу мандан үхәтте оңгуллукта мана ылаган кырыяган флис элитү мана неме кебе бу хиҗер бу ике түлк бу бир пар хиҗер бир пар бу барта манан разметката бар манан сукуно кайтылар. Сеонтан же бу исетти түгер кытанак болгон ден флизелин тутаревиткенди, аны же бу кумахлага ме болгон се, аны бу кумахта кытанак болгон ден ду эбетер кайдакту. Бу булланы машина вышивка кене специальный, бу материалы кам туппатын ден стабилизатор ден атта. Бу маны булланы даши деген хагалатыкны кырыялар, аны бу маны отрывной кене специальный кайдан келер. Ынчагай уунан мындык ыстараган өтүктүгүн ача бейте мындык түхөн калыр тигенде даши тиген кагалатыктарына бу уже хук болор бу специальный вышивка гана аллах онтон бу флизелин кытанак болду флизелин форматын тутарыкка аны онтон же бу илинен быгап калыр үтүлүктергин эми бу кырыя илкине быгап калыгынду бийтер кырыям барыңын быгап калыгынду ордук кайдак табыгастагай Бувалана квадрат мандык формага. Он токка бастан төрө битти. Вышивкаты. Онна олонно бастан вышивкалыбын. Оппа, онттан жакелин бу кырыбын, заготовкатын энтен кырген хагылы битти. Көптөк. Отчетүгөн же табыгастак абит ан бастан үтүлүгү кырыя кыт иннине быгап калам барангыт. Отчону таңган сыйылбат. Онна үшүгөйдүк форматын тутар өтүк кеми. Санатабыт кинди көрөтчүлөр биги быга колбонууга үлөлийбит анан ыйтыктак боллакытына ватсап номер битигер суруюң онна бүгүнгү бери битигер кыттыгын себепки онтон же бу үтүлүккө колобур эгер калың болдуң деген кандык материалды туттун калың болдуң деген бие флис тутабыт Булана хамый калын флис кора түбүнөн деп көрдүк э. Аны эме тутан кабан билеген. Анда манны көрдүк бүнө же арас огуруунан кергеп кеткенди, аны үтүлүккө кайсы немерде огуру ордук барсары онна төлбөк огуруну туттук кой. Мен үксүн уаннагы туттабын, онна 15-те. Хамый тох үшөй. Мен бәем хөбүлән 15-те огуруну туттабын. Анта онна бу эме килен багатынан улахан стеклярустен улахан та согуру кирен хөп улахан огурулар кирехтерин хөп но мен үксүн бу 15 таганы туттум ачана биле огурум боле тонкай болан көстөр деп күттүк нарын болан көстөр да нарын аху бу хован мети сеп же колобур эйекке хакасчит мандык кеби оордах үтүлүгү хакастаат онтон же колобур кихи бейте маннык оордан баран кырыергар
bu bıhapkattan tühü teyem baran kırıyak tağay. Bugünkü beri bitigar ce. Bihigi onu kayağın dağını kırdırdık bütüne hatanar diye sürekke. Kiliyen zakasta da. Ona ola jedir keler, ona bana telgeder. Ötüktür, kıyır. Ötüktür maran hırazı ılar. Onu ola bədin höbülürsi. Kas istenen, kas kahaykı bədi siktak bolar. Bu manan toq bar. Kontrolde siktem bar. Bu manan tigagan. Olehim bola bihim olandan sik bitigar bitti hantımatırınan evangin. Kelin kıçıtıkkın hep. Manak solugun barıtan. Bir hantımatır teyebit. Bir hantımatır teyeteyegan. Solamırın. Manna vallahına ikki hantımatır. İkken ar hantımatır barır. Bu manan kini bük tutulur olayın. Ondan diğer bir diğer ilinin diğer kahyaptu, biter masınından da gene diğer kahyaptu. Masınından diğer kahyap, ilinden mi diğer kahyap? Bu kendi diğer bulana mi bu şu vadik belirten hacer olayın ki manık ihtiyaç tahcir takvat. Bu solunan Allah diğer gibi hangan? Sürüsü kasta da gene bu manık ha kastanın diğer livit bulan ki manık çapçu. Orada bunu hatından gibi her parıta. Hacer kariyen kurduruyor karım. Отчетугар же бу уастаг үтүлүкпүт икки детальдан турар эбитчи. Колор бу таа онна бу ийе үстө. Үтүн каябадык. Детальдан турар. Тэ ону сетана же эн бу үтүлүгү кетиргенлик деген таарыган иш. Allah üşüydük olur da huya bir gününden biter evet. Bastık üç gün. Bastan olur huya. Ondan maşinde vışavka polnosti olur ahına. Ondan kol bağın. Onun masina tehtürgenlik bir hapkaları kolavur bu sakalı ahuru. Bir, bu bir mantıkatın балтара час пушап калыш. Бу бир горуре. Ону сабыгар ханнык сабы талык кайбы. Ханнык сап барсар иде. Специальная машинная вышивка кин, полиэстер. Улахан, он только бейте обычный хап хэн это вол батах. Оли хэн эмиян лак. Ну, ванна каланган кырьер кэ бихаган. Итте. Канас лиэдан туттарэ биткэн джэсэ. Аны бу флизерина айын болан, кумахла айын болан кырьерга. Кырьерга олах үчүгэй. Bir tek ki, bitti. Bakın, onu bulmanı. İki üye ötüler, iki ngar santimetre dedi. Aha, bu büyük tutulları gerdiğin iki ngar santimetre diye bit, onu mi kırıyın gibi bit. Onu tiger bitiger, ruhuna bu sikü cersiyle bu belete bir sik binen olan tigen gibi yağın. Açığa bir yıka bulmanlık, oru ışıkı bulmanlık. Lıp kurduk takan köler. Bu şey sadurgu bana ılılar da tigen gibi hacikler kıgıtlar. Onu tigerge ambastan bu tuğun kolbuk butun adını, kanlık detalin. Bir bastan bu bastan ıtıs ötü tüyör barıvıdı. Bu erbağın öttün kayıvıt, kol bubut. Ondan bula bu uohun tigevit. Ondukatın kol bağmıramıd, ötükten maran bu manlık. Aslında oy, kendidin kıtarı birge. Açı hıdınan kibir. Bu kiliyen kan bulağına bardovay önlük sonnağ bün devite. Olihim bulağın kini havala bu bardovay önlük sukunok illerin bilbidim. Bu berge diger emin. Onu bu ütülüger. Miha eteller öre, önleri, onu min bu manlık. Polnostu barıtın. Beyem atıla havun, beyem sürebin, kilerge manlık belem keler. De onu satan istemet, de kebi hatan bıspat, jonga olus nadalakçı. Kiler eteller, min kebim hoğ diller. Açanı min kilerge vallanı bu manlık, bu könnağa ütülük kümken kebin barıtın ıtabın. Kiler manlık kırıyallar,
Оны тегекке бәлдер. Ихин әріп баппын. Ихин бала бағар бәлдер. Түй күніқтірін сөп, флис күніқтірін сөп, қыбы таңасы оған беріқтірін сөп, олен маңық сұқынуға ұғырдақтан ғылдығын. Әм онын әже, әм бұл үтілігінен әрі мұғырдынан қал баққын, бері біт сағалындығыр әппіппіт, әсібәкке өсі маңық جابك برجهلري سومكالري سبلانتي غانجي ونوخا جا بو جب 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 Бу машина клеевой тутал. Ачагына олох үчөй формалах болор. Эгер тугудук бакка бейтен буманды форматтан тутар. Оны исеттен кердирек кади көрөтчүлөр битигер. Аха, итинне турар агылык кара жок жүрүм. Де онтан бу материалыгар бу икки кос кинере биткенди икки кос сукуну тутабын. Хорор бала эме багаларына кайылдар. Хорор синтифон алып тұра чыптар, хорағыра мен флис алып тұра чыптар. Ете әме клиент бағытынан. Сәр жә, бұл чапчуғыр бұд, қайдық түгі туғаннақ қаманлық тұтанақ болары, онына бұл кәттіққа жә, индері, қаңлары түспекке маңлық тұрағыдар боларын, білген себекке әйеққа жә, кәпсияға, онына көрдіруіға. Есеттіктен маңлық болар жә? Есеттіктен бұғы жә, маңлығыланы бұл Егер воротниковай дақ, стабилизатор дақ бұд. Бұл машина вышавка бұл қотор, қалың материал бұллағына. Оны олан деген кебет. Бұл мантықата сұқыну барытын егедженнен келдерін бері бөт. Ойымынан келдерін да? Аха, соттан, ғышоттан барытын. Бастан бұланы вышавкалатар әді бөт, ол оның ұға тоқпайдық көштер әді. Музей күрдік болдық деген күрдік музей. Маның ақалы традиционайды маның сұқыну келдерін. Оны қанды келей тұрмағаны? Бұл келей, бұл машынай келей ойден бұл специально атыланар. Все, бітті, тоқты тоқ. Онылан келейден өтіктен кебе болан. Өтіктен кебе аған, бартын өтік. Оттығына, жаманлық қытанақ, онына кейік әттіғіне оларға әйттерді. Онына манна, әйте арас мероприятияларға, сумкаларға, рукталларға рейін өтчағына біле форматын өтір бәт. Кейі өтік тәбәт. Ұлла да кәтен кебер, көнінір бәтеген. Маңдық ойы бұған келеріне үксін жәбі үлінен істен әтчілер қатылылар жи, оныққа масынаннан әме маңдық ойы бұған келерін тіге қойып әбітті. Аха, жәбі ұлақан сот-ұшот деп көрді. Антон жа эксклюзивнай кемейқа дауық маңдық ойы ұлақ таңастары тіге ғанды. Мен мейқат әтчілер, мен маңдық жапчу бұл маңдық ақордақ. Бәргеғатик тарих бұм арабым, бұл музейттан ұлбытым, мейхамын, елі әбәм түгеден. Чапчура бар әтті дегілі, қарысқатын көттірелілер ұйталылар. Маны бағалысты мейхан ғар, оны кемейхады беріме дейілдер. Олық атын кейхаға ұшавқала айқын. Отчағына оңыр ұқын. Мейха қарысқы ұйталылар, бұртың ұшавқалаң оңырын. Антон бу агуру бичиги дети херергер кандык материалларга олоран ургидугну музейдергенин хилжатчигинд. Мен музейдерге хилжан арас лекцияларга керектелайып. Алар ушу дикке анна музейдерге хилжан лекция истер алар ушу деп. Келер буларны алар музейне экспонат агылан берерлер, көтөрөлөр, илигинен тутан кабан размердарын барытын түһәрән алган бәгәр. Аны мен манда рус кенегетен туханабын. Кене бу манда рус кенегетен ылбыт. Ағыр бұд. Түгі да олар баққа, ровно оны көрғидан, арасымерін барытын. Оны компьютерге ұйдығын, онына деуманлық түйерер болмағды, масынаға. Сәп, онтан жа еті түйләк кірсса, түйләк жабақа бергені тегі тұғыратылағы. Бұл құрық клиент болғаны түйтін әме ағылатшы. Бұлысты меға түйләк. Тікке. Отчоны бі түйлән тіге біт. Бұл маңын... Көрдері қарам. Бұл ұқан маңын кесетті тас тулаты барды. Түй. Құлығыр, бұл жабақа берге аға қас кес керері? Үс. Әт-түйет кес керер. Маңын бір үкке. Үші кес болғана, үкке кес керері. Бұл әмет оқ клиент қайдақ кес түйіне ағыларыдан. Құрақ болан воротничок. Бұрат не қағылатшы, бірге қағылатшы, ол енде аттарыңын тігеген.
Анын кеге чөпчөп атчы түйдөн. Избиетегер жабакага каннык материал барса дегенде. Бу сукунун хат түйүнү кайыр. Мен лучше маннык синтефоновай. Оттути кыгын кете битти биттерин бу кенени мен синтефоннан ор буппут. Сеп. Онда менен же былан баран кетен ке бир ха. Или сүйүнүк кени тиктер ачыктар. Би исе түтүр кетерке. Ачагына бир сүйүстөрө кугактар тоңмат. Онда кеми бартын комплектом ишеп атып тиктерин ачыктар. Себепки онтон же кас бидди мастер бейта туспа бочарда тугере же айбы тупут болар же. Онока эн бочарын уратыта атыптартан туй. Мен боллагына үксүн мен бошырым ден. Мен бошырым ден мен кыра бисердер тутта хатыбын. 15 так кыралары. Онда боллагына тухка традиционный тутта хатыбыт. Аннык. А так оттан ке хем бир сола ийе атус туспа. Ке тухка ыгы картана биле истенен кыгыттар бун көрөчүк бен таңастарын. Бу кене истен бит таңа хаджар, кене истен бит таңа хаджар ден ке олак өтүүгө өтүктүн атын болар. Э, ага. Э, онун боллагына ити эн бу колбур сумкалары таан эле бол бакка эссе истер неме керге телебит дейди. Эсеттин, ага, эсеттин биги эми огурунна. Мартын полностью огурунна керге телебит. Маннык бу тигите көстүбетин ден маннык ага, огурунна. Тигитин, бу тас тигитин колба сумка бут онна бу темирин колбагынын сийттерин кистен огуруннан. Маннык будан ордук ишүйдүк көстөр дейбин. Я онна же бу быгапканы өссө ситерен которон тупсаран огуруннан эми кергетен бери ка себебитти. Ага. Масыны быгапкалабытын. Масы машина бастан ага машина вышивка. Он катын өссө биле түмүктөн ишүдүк көхөндөн демит бе огуруннан. Отчогуна бу быгапкатын арый маннык чара сен кына түгөрөр быгылаккан же. Контур ген атачык бул мен. Бу контурнай. Агур. Анна ол исеттин бартын огуруунан толорон беребит. Сеп Светана Себекке жай билген беги көрөчүлөр бит ыйтыктарга кирияккан. Ол селбекке манна суруйбут. Сакасылар дуген ыйыппыттар. Остагы түлүгүн сейли көрдүрүн кебиттер. Онна боллагына үтүлүк сыйната төгө болары дейин. Үтүлүк сыйната. Бул остагы үтүлүк бит тох бести тыгынчы болор. Бу манна эге тугуда кая вакыт. Бу огорун огоргутун талагат этагат. Мен манны когорук түхәттерәбин дир, сабына таган. Оны алган кара, кыгыл, коричневый өңдей. Ачын битте. Оны кетәһән алар агын. Бартын тиге кысан манны катовайнан итабын. Келер тукканда да тукка да һүлбәттәр магыннан сүлбәттәр ит. Бартын мен сүйрәбин. Манны бартын дигән тар. А так декабрьгә заказлыгы. Блин, ноябрьм барта туган торыш. Сеп быкарайканы кеби кана хакасты көбү дебиттер. Миха сурюк кутун сеп. Мен бир ачыкпин. Көрдө һәр кеге хабер ачыкпин. Каячыктар булан ылатчылар. Телефон өңөннөн. Баалыста миха кепкин берген дуди. Кумахыга түһөрөн. Эпир бит биттегене биге бу ыйыппыт көрөчүлөр битигер эн телефонун телефонун номерин ыталык битчи. Эссе ыйыппыттар бу кыгын бу үтүлүк бит ардыгар тымнынан кар ер дебиттер сеп онно кандык материалы туттар ий дебиттер калың атан. Мен булганы бу флис кастаганы араста чарас флис калың флис мен именно калың үчөө флис ыталабын. Пока клиенттерим кайылыктар илим тоңна дийликтер үчөй хылас дебиттер сеп үтүлүгү кас күнүнөн деген битерери огурулар үтүлүк не дейли олог үчүдүккө хайтиктерлер олог коюу огурулатар булактан не дейли мен дегенин машина вышивкалатан огурулан деген барытын сеп бу өмөкөнтөн эгерде ыйпыттар Светана эпиирге таксыбыкынан эгерде эссе үрдүк ситигилери дейлер ол себеп бага сана кирбит бу бирге беремит оголоруң эми хурубуттар
Асатан истемекке үйренекпен бағырдым дейбіттер. Сәп, Нюрбачантан Антонинавын дейін ұрый бұд. Атан истемекке бұ қыраттан ағала атағына ең бір тұғы бағыр деген болмаға дей? Қайықтарын өп зуыннан бартын телефон өменнен қайығын. Меха күгіттар. Күгіттар зуынна ачықтар, сұры ачылар, дүйінлері көністері, ұйыта ачықтар. Оны хен бақойдақ болуымдаған хен әппетті хатыбын. Оны дашы қайдақ дегені. Бұ тоқ полоскада қаджарыген манна ұйыта ачылар ағай. Сәп, сәбеттім, бұ бергені түйеға тегерей дебіттер материалын берді әппетіне дейді. Материалын берді әптеріне төт аңар бес ұтығыттан көрілер. Барата, кәрсетейік деп көтті. Сәп, себекке бүгін бігеқа бері бітігер күтті бүккар мақтана бұд. Чақшы дағаны олыс күрігі байдық істенері біккен, әшчі дағаны кәпсі тұруқын бері біт біремете бітен қалла. Әшчі дағаны әйеқа ұста кәлі яқ біт, айыр үліғар өссердік сетейлері бағара бұд. Манан күнді күрәтчілер бүгінгі бері бі